Kơkuh bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơnit anai kơmơi kiăng pơdah đĭ dơ̆ng hrơi anai, kiăng brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ bruă ta ngă. Yua anŭn yơh tơlơi hơdip ta ră anai, tơdah rơnŭk ƀing Yuan anai ñu hmâo ngă sat ôh kơ ta. Ñu hmâo hil nik, hmâo krư̆, hmâo čăm piêng kơ ta, sĭt nik tơlơi anai ta ƀu tlaih mơ̆ng rai tơngan ñu mĕt wa. Anŭn anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ng pă ñu tơbiă anai kơ Phrô. Mơ̆ng pă ñu tơbiă anai. Jing tơbiă mơ̆ng ƀing ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kâo phrâo lăng mơ̆ hăng tơlơi pơhing ƀing tơpul Yuan ñu kơ pơdah kơ đảng Cộng hòa. Ñu pơdah kơ tơlơi ñu pơblang kơ tơbiă anai kơ Phrô anai. Anŭn Phrô hlơi, hlơi pơanăn Phrô. Pơanăn Phrô lĕ čar Prăng, tơlơi pơhiăp Prăng. Ñu iâu lĕ là những người áp bức. Kiăng rơkâo hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ñu yap mơnuih Phrô. Anŭn ƀing Yuan anai ta ƀuh mĕt wa, mă mơ̆ng rơnŭk Thiệu dih truh rơnŭk kơ đảng Cộng sản anai, ƀing ñu mlŭk ih dih yơh. Tơdah ta mĭn lăng ih ƀuh čar Mi. Mi ñu dŏ lăn ñu anai hă čar Mi anai lăn, lăn ñu dŏ. Lăn Thụy Điển ñu dŏ. Ih lăng lịch sử Mi ih ƀuh. Hơnai tơlơi phiăn Mi hơnai ñu dŏ kơ čar Thụy Điển. Djơ̆ hrơi lĕ ñu kơmpŭ kơ čar Thụy Điển. Laih dơ̆ng hlơi mơnuih phŭn Thụy Điển ƀơi anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu truh jam, ñu ring jam, hmâo ring jam. Laih dơ̆ng ñu ngă jơlan hiam, sang lu. Laih bruă mă hmâo. Mơnuih tơ mơnuih ñu iâu người dân bản địa. Anŭn čar thâo ƀuh ƀơ̆ng, thâo đĭ piar. Anŭn čar Mi hơnai, ta ƀuh ñu đĭ piar mă. Ñu thâo ñu dŏ lăn Thụy Điển. Thụy Điển, Miến Điện. Ñu thâo. Anŭn anai čar djơ̆ hrơi lĕ ñu iâu ƀơ̆ng, ñu iâu ƀơ̆ng gôl. Djơ̆ hrơi anŭn lĕ, ayŏng adơi mĕt wa tơdŏ pơ Mi dih pơdơi yơh. Hlơi ñu iâu hrơi lĕ ñu. Hrơi lĕ, djơ̆ lĕ kơ čar Mi ôh, lĕ kơ anŭn, lŏn čar pô phŭn ñu dŏ anŭn. Pơ ƀing Yuan anai, ñu pŭ mơ̆ng kơ ta mĕt wa. Brơi ta ih ƀuh klă thâo pơmĭn, ñu pŭ kơ ta ôh mĕt wa. Hrơi hơdơr, hrơi kơ tơlơi tơkrŭ ñu kăn ngă anŭn mơ̆n. Laih hrơi lơ 30 blan 4, blan 4 anŭn hrơi, ta lĕ anŭn. Hrơi ta hơ̆k mơak, hrơi ta lĕ ñu pai đê, ñu kăn ngă anŭn mơ̆n. Ñu mŭt kơ ta. Ƀu yơh. Anŭn kah mơi ta lĕ Yuan, tah Yuan pơpia, tah Yuan ñu iâu hrơi Tết anŭn. Ta anŭn lơ 30 blan 4 ta. Hrơi ñu ƀơ̆ng, hrơi ngă yang pơtao. Ñu pai tŏng, ñu pai phŭn. Gah Čreo. Mơ̆ anŭn. Pơ gah Kampuchia, Kampuchia anŭn, blan 4 mơ̆n, hrơi Tết mơ̆n ƀu yơh. Pơ pơ Thái anai, kar kaĭ mơ̆n, ăt blan 4 mơ̆n. Lĕ mơ̆ kơnơ̆ng, pơ kơnuk kơna phung Yuan rŏh mơ̆ng ñu mă, hrơi Tết ñu pai ñu mă, ñu mă mơ̆ng Trung Quốc ñu anai. Ơi yă ñu mơ̆n, ñu mă mơ̆n. Anŭn ta ƀuh ñu dŏ mơ̆ng ta ñu kiăng huă ih abih bang, ta ñu lui abih bang, ta ƀu brơi ta hmâo tơlơi phiăn ôh. Ñu kơ ƀing huă ta yơh. Thậm chí tơlơi pơhiăp ih ñu kăn brơi ih hiăp lơi. Pô hră ih kăn brơi lơi. Mơ̆ng pă ih hmâo pơhră mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ñu mă mơ̆n anŭn yơh mĕt wa. Ñu mưč mač, ñu prai kơ ta tơlơi anŭn pơmlŭk kơ ñu pô. Ñu ƀu dưi kiă kriê dŏ ta ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Khă dah pih ƀơ̆ng, ih kăn pih ƀơ̆ng lơi mơ̆n ñu. Ñu lĕ jing mơnuih ƀu hiam. Thâo prai, thâo ñu dŏ čar ƀơi ñu kiăng pơlŏm kơ čar anŭn, ƀu hmâo phara ôh, ñu hăng Trung Quốc ñu jing sa. Ơi yă ñu pô. Kơnung djuai ñu pô, amĭ ama ñu pô, mơ̆ng Trung Quốc. Anŭn anai Trung Quốc hơnai ih ƀuh Trung Quốc kiăng tui duah, tui duah nanao kơ bruă kơ ñu. Trung Quốc tơlơi ñu iâu anŭn, chính quyền Hà Nội ñu iâu Bắc Kinh thứ hai ñu lĕ, ƀu yơh. Hơnai ih ƀuh pơ anih Biển Đông hơnai. Lu ană plơi pla ñu djai. Nao mă tăp năng Trung Quốc tơl hăng tâo ih đa, lĕ djai kram đa. Ƀu hmâo pơdah ƀơi thế giới ƀu thâo. Laih dơ̆ng ñu nao mă ia pơtưr ƀơi ia ƀơi đảo Hoàng Sa Trường Sa hơnai pă. Ñu ƀu dưi công khai lĕ tih, ñu mơ̆ kiăng công khai lĕ. Pơđi dah ñu ngă Trung Quốc lĕ pơ kinh tế ñu lĕ, arăng huan kinh tế lĕ sĭ mlĕ ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng, ñu kiăng pih ƀơ̆ng hiư̆m pă. Anŭn anai ñu pơtrŭng nanao. Ñu pơdăp nanao. Laih dơ̆ng Trung Quốc kiăng thuê lŏn ñu, Nguyễn Phú Trọng ñu brơi mơ̆n kiăng thuê 99 năm. Ih ƀuh yơh, ƀơi đa Cam Ranh. Ih ƀuh yơh. Ƀơi Đà Nẵng kiăng thuê pih lŏn 99 năm. 99 năm ƀơi kơ hmâo. Kơ tơl thŭn rơnŭk Nguyễn Phú Trọng anŭn dŏ mă 99 năm tơl ƀuh ta. Nguyễn Phú Trọng kơnơ̆ng mă prăk ƀơ̆ng hĭ, Tô Lâm mă prăk ƀơ̆ng hĭ, chính phủ mă prăk. Pơ anai biă ñu kĕnh hnơ̆ng hơdai anai yơh. Ƀing ñu ƀu khĭn kơ kơnơ̆ng ană plơi ñu đôč, pơdŏng đĭ mĕt wa ayŏng adơi. Ka ƀu lĕ ôh ta. Ta ană čri pê ta pô. Lŏn ta pô, ih ƀuh yơh. Ñu ngă ñu kiăng huĭ hĭ ih, ñu ƀu brơi ih thâo sa mơta lĕ. Ih ƀuh hĭ anai Jrai pê ta. Tui kơ mơi dih. Ih lăng tơlơi hơdip Yuan hăng ană Jrai pê ta ñu phara. Yuan ñu tŭ lớp 6 đôč, tŭ lớp 3 đôč, ñu dŏ amăng xã, dŏ amăng huyện, dŏ amăng tỉnh. Pơ ană Jrai pê hrăm truh anih yơh, 12. Truh đại học ih đa, truh ngă anai, truh ngă anai, nao hrăm ngă anai kăn brơi hmâo bruă. Kơ ñu brơi ană Jrai ngă, hơnai, brơi đĭ piar ană ƀôn sang ta. Ih hrăm hră truh anih ñu brơi ih ngă bộ đội. Ih hrăm truh ană hră truh anih ta lĕ ñu brơi ih ngă công an, ngă an ninh, ƀuh yơh. Brơi ngă công an an ninh kơ ih ngă. Ñu ngă anŭn kơ ih čăm ƀing, ñu brơi ih čăm ƀing ană ƀôn sang ta. Pơrai pơdjai. Giết mòn giết dân ñu lĕ ƀuh yơh. Tui anŭn mơneč kơ diñu yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ, tar ƀar anih abih bang bruă. Tơlơi ta hil, tơlơi abih bang bruă, tơlơi tui yua kơ ñu brơi. Tơdah ñu hmâo hluh kơ bruă kơđi čar ñu thâo krăn, ñu ngă kơ tui Mi, ta ƀu hil kơ ñu. Ta dŏ tơlơi hơdip hăng ƀing ñu tăm yơh. Ñu hmâo dêh, hmâo dêh, ñu hmâo sang, hmâo sang. Ñu rin ta rin, ñu rơmang ta rơmang, ƀuh čar Mi, ñu ngă thủy điện, ƀuh yơh. Bĭt tăm ñu kơmpŭ, anai kơnuk kơna phung roh ñu thâo hmâo pô kơ ta pơtao. Tơlơi anŭn ñu čơrai kơ ñu pô. Anŭn ta pơmĭn abih bang bruă ta lĕ ƀu dưi, ƀu djơ̆, ƀu dưi, ƀu djơ̆. Ta ƀu khăp kơ ñu, ta khăp biă mă kơ ñu. Ñu nao pơ ta hiư̆m pă, ih pŭ asơi, mă ia mơñum pơ ñu. Samơ̆ ih nao lĕ pơ ñu, ñu pŭ hmâo asơi ih. Ih hmâo prăk ih hmâo huă asơi ñu mĕt wa. Ih hmâo prăk ih hmâo ia mơñum kơ ñu. Ƀing Yuan ñu anŭn. Ñu tĭng ñu Yuan lĕ từng ly từng tĭng tăm. Samơ̆ ih ñu nao pơ ih, ih tĭng mơ̆. Ia ih brơi ñu mơñum free mơ̆. Asơi ih, ih pŭ ñu mơñum huă asơi free mơ̆, ƀuh yơh. Lĕ sang ih brơi ih free mơ̆. Ih hmâo mơnŭ čoh mơnŭ kơ ñu, hmâo apui čoh apui kơ ñu. Samơ̆ ih nao lĕ pơ ñu. Ñu brơi ih mơñum ia free mơ̆. Hmâo prăk ih thâo mơñum ia ñu. Ih hmâo prăk ih thâo huă asơi, ih hmâo prăk ih thâo đih sang ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hơdip phara ta hăng ñu. Ta lĕ jing kơnuih, ta lĕ ñu lĕ ta mlŭk mgu ană ƀôn sang ta ƀu thâo pơphô. Ñu dân tộc thiểu số ñu. Dân tộc măk đuôi ñu lĕ. Ñu ƀuh ñu lĕ ta. Thậm chí ñu iâu ta con mối con rối ñu iâu ta, ƀuh yơh. Kơthang tŏk ñu lĕ ta. Samơ̆ ih iâu mơ̆ ñu tơ anŭn, ih hmâo. Ñu hiăp ta ih iâu, ih iâu, iâu, tơi, tơi, mĕt, mĕt, ih ta iâu kơ ñu yơh. Ñu iâu ta kơthang mai anai ñu lĕ ta, ih ƀuh yơh. Dŏ lŏn ta, ta mưč kơ ta mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng brơi ih thâo abih bang mĕt wa ih dŏ ƀôn lan. Ih pơñen hơdip mơi tơlơi mơi hiăp. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, arăng mă bruă hơnao hăng tơlơi gêh gal. Laih dơ̆ng mă bruă kơ ñu hơdip abih bang bruă ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu prai, ñu lợi dụng mơnuih ană ƀôn sang ta yơh. Rơkâo anăn prăk Mi. Brơi prăk, anŭn, ñu iâu anŭn, hơi chữ thập đỏ anŭn. Ñu mă anăn ană Tây Nguyên ta mơ̆n. Laih prăk anai sĕt, ăt ñu mă mơ̆n. Ƀu rŏh kơ ană ƀôn sang. Laih prăk kơ tôn giáo, ăt ñu mă tơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Yua hơget ñu iâu pơthưr kơ ană ƀôn sang ƀu ƀuh kiăng tơlơi đaŏ kơ tơ ñu. Tơlơi đaŏ kơ tơ ñu kah ñu thâo mă prăk ƀu yơh, ñu pơdah tổng số anai, tơ anai tơpul đaŏ kơ mơi. Arăng brơi prăk tơ ñu, prăk kui abih bang tơ ñu soh. Anŭn anai ană plơi pla ta dŏ Việt Nam dih. Mŭt kơ thôn tui yơh, mŭt tơpul Yuan. Tơlơi anŭn arăng pơdjai tơ ih mĕt wa. Sang ka ƀu lĕ, sang jơnum ih ngă hơnai tui kah ƀôn Kơmleo. Laih dơ̆ng ƀôn Hô. Ñu ngă sang jơnum prăk ană ƀôn sang ñu nŏk, hiư̆m pă. Ngă prăk sang lăm hơbôh sang anŭn, 1 triệu, 1 triệu ngă sang, ngă sang jơnum. Tơ kiăng sang jơnum anŭn ñu hiư̆m pă, prăk pă ñu nao. Rĭm hrơi čuh ih jơnum anŭn prăk ih brơi pơ ñu yơh. Brơi pơ ñu kơ ñu ngă, ñu anŭn čem ană plơi pla ñu brơi ană biă ñu anŭn čar Mi čar prăk yơh, ană biă ñu. Kiăng anŭn mă anŭn prăk anŭn ƀơh ñu thuê ƀing công an, čăm ƀing ta dŏng ih ƀuh yơh. Ñu wê ta dŏng. Hiư̆m pă tơlơi anai ih ƀuh. Anŭn anai mơi dŏ anih ta mĕt wa, mơi ruă pơnă siăng ană ƀôn sang ta ka ƀu thâo krăn. Mơi rơngot hning kơ mĕt wa ta dŏ tơlơi tơnap tap. Mơi kiăng ih weh dŏ ih ƀing phung roh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kiăng mơ̆ tơlơi tui. Mơi anai dŏ kơnơ̆ng mơi tui hiăp, mơi tui ngă, mơi tui pơdah đôč. Samơ̆ tơlơi tui yua mơi ih pô mĕt wa ayŏng adơi ah. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi dih kơ kai mơ̆n. Ta đuaĭ yua kơ phung roh yơh ta đuaĭ. Pơ dŏ pơ Mi ta mŭt tơpul Yuan dŏng mơ̆n. Nao mŭt tơlơi đaŏ kơ thôn tui dŏng mơ̆n. Pô pơhiăp Ơi Adai mă pô pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng Yuan mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta. Mi lĕ laih. Lĕ ta đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng yơh. Mơ̆ng ñu lĕ ñu phân biệt chủng tộc, ñu phân biệt chia rẽ, phân biệt chủng tộc ta. Ƀu hmâo jing lĕ kơ đôč hră kơ ñu. Pô pơhiăp ñu ta mơ̆ hil ôh mĕt wa. Brơi ih thâo hil kơ bruă kơ ñu ngă anŭn. Anŭn mơi kiăng pơdah brơi ruă ruai ƀing sang ƀôn sang ta abih bang. Anai tơlơi dưi anai yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta, ƀu djơ̆ dưi ƀing pơ Mi, ƀu djơ̆ dưi ƀing pơ Thái, ƀu djơ̆ dưi pơ čar Kur ôh. Yua ƀôn sang ta pô. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai khă dah ñu ngă kơ dih kơ anai brơi ih răng mĕt wa. Ih khŏm pơgăt jơlan. Ƀu djơ̆ nao sang jơnum ñu plư tơ ih ôh, ih pô ih dih hŏ. Laih dơ̆ng ñu mă hơnai ih thâo ñu plư prăk čar tač ñu hơnai ñu mă anăn ană ƀôn sang sel lĕ. Ñu lĕ anŭn xin tiền ƀuh yơh, sơkai anŭn Phạm Minh Chính ñu nao rơkâo prăk kiăng djru mơnuih Tây Nguyên. Sang dŏ kah hmâo, sang mŭt ƀa tơ kah djăp mơ̆ ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu mă prăk kơ ñu ƀuh sang mŭt ƀa tơ kơ. Prăk sŏ đơi ngeo kah hmâo mơ̆ ñu brơi ƀuh yơh. Ñu tuh tơ ñu, ană biă ñu pô. Ñu lợi dụng anăn ta. Lŏn čar ta, ñu kra pơ điện ñu lĕ. Kra thủy lợi ñu lĕ ƀuh yơh. Thủy lợi lĕ ñu ngă. Kiăng ƀơ̆ng prăk. Čem ñu pô. Kă hĕ điện lĕ. Điện năng lượng mặt trời, điện quạt gió ñu sĭ čar arăng. Anai jơr bê ta lŏn ala djel. Kiăng tao abih, ƀuh yơh, ñu ta. Anŭn anai abih mông lĕ ayŏng adơi, mông mơnit mông kơ mơi ruai hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Ta brơi tơ ih ƀuh mơ̆n thâo klă ih hơdip tăm krŏng rao ƀing Yuan. Yua ta dŏ hơdip yua ƀing Yuan ƀu hiam yơh, dŏ čar dih, dŏ čar anai. Anŭn mông anai kâo mông ruai hloh dơ̆ng, kâo hơ̆k mơak.